Hello guys, bonding time, my family. Pasyal-pasyal pag may time. Aray ko, aray ko. Ito na po kami, my family. Ikot-ikot, sarap de, sarap ka. Papa. Papa. May papa. May anak. Apo. May kapatid. May pamangkin. Shoutout ko sa mga friends natin dyan. Alexa. Ito pa yung driver ko, nasa ilalim. Apo ko. Okay, pasal-pasal. Kanan, kanan. Okay, kanan. Okay guys, mamaya uli. Sarap buhay. Papasyal-pasyal, upo-upo lang sa card. Okay guys, mamaya uli. Bye-bye.